Bwanyima y'okurangirira ngu akaruuru ka nrm ak'ebyaro n'ak'eizooba erya nyencakare ebiro mukaaga by'okwakataano 2025, abarikukurira eby'oburuuru omu kibiina kya nrm eriizooba basiiba nibakiira eby'okukozesa omu karuuru aka. Twaba register na materials zoona z'okuza kuteera akaruru aha ntebe y'okubanza ebiro mukaaga nyenkyakare kandi omurimo ogu gwagyenda gye kandi nitwenda kusiima secretariat national ahabw'okureeta ebintu kare. Yayongyera yahiga abanyakazo okugira akaruuru keihoreire Kandi yaagaruka yaahamiza nk'oku barikwija kutebeekanisa abaraasingwe bwanyima y'akaruuru. So nitwenda kusiima Mukama okutuhitsya aha murundi ogundi, atwire obwire buraingwa akaruuru ako, na party etwire obwire buraingwa, kwonka mbwenu nyenkyakare akaruuru ako nitukateera. Reero ku karikurugaho 12 nituza aha ntebe ezindi, ebindi nitwija kuba nitubibareebera. Omuhwezi wa rdc yaashaba abeetsimbire Kureka kurwanira ebendera ngu kandi abaraarabeho tikugira ngu nibo ba ceyamaani ngu kureka nibaija kwejumbira omu karuuru akandi ak'e 2026. Kurwanira ebendera torikumanya nyenkya ari oraagira ota, oraakasingye. Nabaasa kwija omuntu wa independent akusingye. Kandi abamwe nibateekateeka ngu ku araakwate ebendera naaza kwaka kwaka sitampu ari chairman ngaaha. Akaruuru aka oraakwate ebendera ya movement LC1 ni flag bearer Nikimanyisa ngu arayesiima n'aba baine ebindi ningashi n'abandi independent obwire bw'okuteera akaruru ka LC1 ak'okutebeekanizibwa Electoral Commission obu bwahikire. Beitu ori omuhwezi wa rdc omuri Kazo nawe yashoboorora nk'oku baaherize kumanya bamwe abatebeekaniise kugura abateezi b'akaruuru kandi yaabarabura. Kwenda kugura abantu kubateerera akaruuru kandi egi emyanya munonga ei barikuza kuguriramu abantu emwe twagimanyire twateerwa n'oburyo kureba ngu abantu abo nibaija kukora kukwatirana naba sente omu karuuru nituza kutwaza nk'amateeka oku garikugira. Kandi bo bamwe aha ba registrars Abaareebekaho barikwakiira foomu ezi nabo baashoboorora ngu abateezi b'akaruuru bariyo bategyereize eizooba ryonka. Abeegyesa bamwe bataahi bangye abari abaizire kwakiira ebintu materials z'okutwara kukozesa kwonka abantu omu kyaro bari sensitized boona beteekateekire bategyereize kuteera oburuuru nyenkyakare. Nyenkyakare turiyo nituza omu karuuru twakatebeekaniise kwihaho tutegyereize ebiraba biri omu ofiisi omu. Kutweta bakatugamba bakatuhereza guidelines then naitwe nyenkyakare tukazayo tukaza kuteeza akaruuru. Aga gashakwa Siima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo.